Acara ini disponsori oleh Pamiarsa, embas dados tuan rumah G20, sapatutnyane sida ngicen selah majeng Bali ri sajeroning nglimbakang kasukertan kramanipun. Parikrama G20 ring Bali majanten mapikolih majeng krama Denpasar. Malarapan pawangunan infrastruktur kota antuk nyokong pamargi inucap, sapisanan ngicenin pamargi antuk pikobet sane katampenin olih Kota Denpasar. Arsitek Dharma Giri Putra Agung Kresna maosang, parikrama G20 taler ngicenin selah majeng para angga ekonomi kreatif ring sajeroning nglimbakang usahanipun. Pinaka edan G20 ring Bali taler muatang mecikang wangunan infrastruktur kota, utamannyane sane mapaiketan langsung ring pamargi G20. Tol Bali Mandara taler sampun kabecikang, malarapan penataan malih kaanggen sarana panghubung parikrama pamilet G20 pantaraning makudang-kudang acara. Pamargi ring sajeroning mecikang infrastruktur kota katah kamargiang ritatkala kapanggih acara nasional wiadin internasional ring wewidangan kota. Santukan parikrama inucap muatang sokongan infrastruktur kota sane becik, mangda pamargi inucap sida mamargi antar. Parikrama G20 antuk skala internasional, majanten muatang penataan infrastruktur kota ring Bali. Puniki kacihnayang antuk utsaha mecikang silih tunggil genah tetujon pamilet G20, sakadi Gapura Wisnu Kencana wiadin Tol Bali Mandara, pinaka infrastruktur pendukung mobilitas G20. Pangupaya penataan infrastruktur kota berbasis energi baru terbarukan taler sayan kalimbakang. Infrastruktur jaringan listrik PLN raris katincapang antuk nyokong pawigunan mobil listrik anggen palinggihan ring G20. Punika taler utsaha ring sajeroning ngajimbarang alas mangrove pinaka infrastruktur penyokong antuk nees emisi CO2 ring ambara Bali. G20 inggih punika parikrama sane ageng pisan tur pamucuk konferensi tingkat tinggi paramurdaning negara sane pacang kamargiang ring bulan November warsa 2022 ring Bali, sane majanten dahat mawasana becik ring sajeroning infrastruktur kota, Pulo Bali saha krama Bali. Bali Post nguningayang.